Kõige parem koht lapsele kasvamiseks on oma kodu. Aitame kõik kaasa sellele, et vähem lapsi satuks lastekodusse. Mõmmi jõe saladus. Mõmmi, sul on nii tore väike õde. Ja vahva, et teda täna jälle kaasa võtsite. Ta oskab jätsiga vahvalt mängida. Mina minu sõber. Miks su ema teda varem pole kaasa võtnud? Jah, aga miks sa meile enne ei öelnud, et sulle väike õde sündis? Tegelikult ta ei sündinudki meile. Kuidas ei sündinud? Te tõstsite mina poest. Jah, lapsi ei müüda poes. Lapsed sünnivad ikka emast ja isast. Jah, aga mina ei sündinud meie emme kõhust. Tegelikult oli see meil saladus, aga emme ütles, et kui keegi küsib, siis tuleb ikka tõtt rääkida. No räägi siis. Emme ja issi tahtsid meie perre veel üht last. Siis nad võtsidki minna meile. Mina ei tea mind ära võtsid. Rahu, Jass. Keegi ei võta sind ära. Lähme minu emme juurde. Las tema räägib täpselt, kuidas see oli. Emme, ma tahan sult midagi küsida. No, küsi siis. Mõmmi ütles, et minna võeti teie perre. Jah, kuidas saab lapsi niimoodi enda juurde võtta? Kus mina päris ema on? Kas mina emme kaotas minna ära? Ei, nii see nüüd küll ei ole. Mõnikord juhtub nii, et lapse pärisema ei saa oma last ise üles kasvatada. Siis tuleb teistel vanematel aidata sellel lapsel suureks kasvada. Aga kuidas teie siis minna saite? Need lapsed, kelle vanemad ei saa lapsi kasvatada, viiakse lastekodusse. Minna ema ei osanud minna eest hästi hoolitseda. Tihti juhtus, et minna pidi palju üksi olema ja ka tühja kõhtu kannatama. Siis tuli üks tädi, kes lapsi kaitseb ja viis minna lastekodusse. Lastekodus saavad lapsed ilusasti suureks kasvada. Aga mõnikord tulevad neile uued vanemad järgi. Kas lastekodu on nagu päris kodu? Aga kes laste eest seal hoolitseb? Lastekodus on pereema, kes kõigi laste eest hoolitseb. Aga iga laps tahab ikka päris oma ema ja isa. Kas sellepärast te tõitegi minna sealt ära, et tal oleks jälle oma ema ja isa? Just, mõmmi, said asjast õigesti aru. Me läksime minnale järele ja tõime ta meile koju. Ta on nüüd meie laps. Igal lapsel peab ju oma kodu olema. Aga minul ei ole päri ema ja päri isa. Tohoh, Jass, kuidas ei ole päris ema ja isa? Kas ma olen siis olemas päriselt või mängult? Aga te oled ikka päriselt olemas. Kas teie nüüd oledagi minna päris ema ja päris isa? Jah, armustad minna samamoodi nagu mömmiki. Just, Johanna, lapsed ei pea alati emme kõhus sündima. Nad võivad südamest sündida. Kas lastekodus on veel palju lapsi ilma oma koduta? Just, lastekodu on ka kodu. Seal saavad lapsed mängida, õppida ja kasvada, nii nagu igas teiseski kodus. Aga kui inimesed saavad lastekodulapsele pärisemaks ja pärisisaks hakata, siis on see kõigile veelgi parem. Mul on nüüd küll hea meel, et minna nüüd mõmmi õde on. Minul ka. Lapsed, mul on nii hea meel, et te sellest aru saate. Hakkame nüüd koos reisi ümber maailma mängima. Las korduks muinasjutt sai läbi. Kõige parem koht lapsele kasvamiseks on oma kodu. Aitame kõik kaasa sellele, et vähem lapsi satuks lastekodusse. Heategevusfondi Tarma perede tugiisikud aitavad neid lastega peresid, kes ei tule oma eluga hästi toime. Teie saate kaasa aidata, kui toetate Tarma tugiisikute ettevõtmisi läbi Tarma Heategevusfondi.